buenas a todos amigos, aquí Mixi Gamer. En este video tutorial les voy a enseñar a hacer una fogata. Bueno, lo primero que vamos a necesitar son hojitas muy secas. Bueno, está seca y pasto. Bueno, lo primero que vamos a hacer es prender. Prendemos una hoja y después así todo se va yendo, prendiendo. Después vamos a agarrar todavía más hojas y las hojas y así lo tenemos que hacer. Y siempre hay que hacerlo en un lugar donde no haya pasto o todo eso, porque si no podemos ocasionar un incendio. Toñita, estás grabando algo. Bueno, chicos, desde aquí es una fogata hecha por Toño, yo y un niño llamado Juan Pablo. Que esta fogata es por si llega a pasar algo como la luz o están en algún campamento. O si Bueno, no tienen un encendedor, con piedras. Sí, hay que poner piedras alrededor. Bueno, chicos, este es un tutorial que les queríamos enseñar. Bueno, hasta luego. Chau, chau. Bye. No se olviden suscribirse, ¿Ya lo tiramos? darle a like, favoritos y bueno, hasta la próxima amigos. Bye. A ver,